guys, so here's my game day friend. Let's fucking go! Let's fucking gusto na kalaban nyo, boss. Team Kamalig. Kamalig. Dominica. Ano ngayon? February 26. February 26. Yun o. Time check, it's already 6:19 in the evening. Late na tayo. So, ano kasi boss yung game nyo? 7 p.m. Saan ganapin? Dominican. Dominican? Saan yun? Sentro na. Sentro ng Kamalig. Kamalig. So, pupunta kami Kilawan. And, na-hold up ako nito guys, oh. Nagabay. Let's go. So, ayun guys, papunta na kami sa venue. Ito na nga pala si Jihong. Isang fist bump nga dyan, Jihong. Yun. Ayun guys, yung ano namin. Layer. Nagpapahinga. So, papunta doon, ligaw to Kamalig. Mga ilang minutes lang. 15 minutes. Mga 15 minutes na, boss. Ayun. Good luck, boss. Supporta ka namin. Guys, baka kami guys pag nandun na kami. Hello guys. Punta na kami sa venue. Let's fucking go. Let's fucking go. Ba't ay sa camera, boss? Hey. Venue guys. Go. Tayo series ka pa wala. Nakalagay na gabot. First time ko pala. Oo nga. Mabidyo ka ako. Di man. Boss, good luck ah. Wala pa sila Alex Noiles. Saan ka, boss? Paano ako? Naniyo ako. Good shot, 3 points, convert to 8 Grabe, boss, bilis mo boss tumakbo ah. Good shot. 6 points by Albert Lim. Let's go, Bert.
Fourth quarter. 62 in favor of Dominican. Dominican. 54 years. Kumayan guys. Hi guys, time check. It's 8:50 AM. Ngayon dito kami ngayon sa Gino. Taxi kami guys. Juan, anong orderin mo, Juan? Special day. Wash station dito. Akin ano sa akin? Top silog. Yun yung masarap dito eh, top silog, no? Yes! Sa'yo? Pek silong. Silog. Magda. Pek. Vlog. So guys, dito kami sa Tagaytay. Mag-ano kami guys. Tagaytay kita boss. Ano ka lang? Ayos boss. Thank you boss. Thank you boss. Saan tayo boss? Vlog takeover boss. Vlog takeover. Guys. Guys, tayo. Top silog. Oh, sarap. Masa boss? Man. Nasa kapluan. Ayaw, sabi yun, nasa pa kayo. Hi guys, pauwi na kami. Time check. Oras na. Oras. 8:40. Nagcharam ba na? 8:65. Grabe to guys. Ano guys, ulit na kami guys. Okay. Ano boss? Si Xavier sa pala Thank you, man. mag-drive. Ingat. Xavier na mag-drive guys. Paano na kami guys? Si Pokot. Talaylay yung biyahe to guys. One thing ka very much. Juan, thank you ah. Chat ka lang.